nditatenga nthawi dzulo kumvera speech ya president wa dziko lino pamene ndinawanyanyala kumbuyoko osamamvera speech yawo. Ndinakhulupirira kuti abweretsa umodzi pakati pathu komanso kuonetsa mkwiyo wawo pa zimene zakhala zikuchitika uko ku Central Region. Koma zangosonyezeratu kuti president uyu ndiye bye uyu Chakwera ndi wolephera uyu a opposition. Nthawi yanu iyi, nthawi yanu 16 September, pangani machawi mutenge mpando wa ulere. President Chakwera walipera ndi munthu wopanda kupereka chidwi pa zinthu zochita. Walipera Chakwera walepera oroma speech yake aja dzulo lija yungoonetsa kuti akutsanzika kwa Malawi. A Professor Arthur Peter Mutharika, Dr. Joyce Banda, Enoch Chihana, Dr. Kabambe, Mwenifumbo, President wa NDP, Akumbo Kachari, Mazopa, Victor Mazopa Doctor. Ndinu ena onse amene mukufunira Malawi zabwino. Ndi nthawi tuyi. Ndi nthawi mutipule pa ground. Uyu asakupusitseni Chakwerayu uyu. Sakonda mtendere Chakwerayu wabodza. Zandikumbutsa mmene ankamuchitira mwano a MCP Malemu Chilima. Akuona ni maso Chakwera akuona ni maso. Palibe chimene ankachita. Anali busy kuchita print ma t-shirt. Oyika nkhope yake kukonzekera 2025 kuti ayima. Anamuchita subtitle amene uja Chilima kuti basi sakhalaso amene iyu pano tingoyika ngati chifani kuntuma ku Korea, kuntuma ku Tanzania chipamaso. Chakwera mulibe chikondi kwa Malawi. Waenda maulendo angati a Yeremia Chihana tati chitani evaluate maulendo a Chakwera kuchoka 2020 mpaka lero waononga mabilioni angati. Kodi Malawi bwezi alipati bwezi tili ndizisakasa za depot ngati mulilongwa muja nyasi zeni za depot ngati mathandara oyanikira usipa. President wopanda manyazi Chakwera sindimamuopa, mumuuze Chakwera sindimuopa, ndi nduna zake sindiziopa. Zolephera sizinatenga Malawi pabwino, zatengera Malawi poipa. Mundione inu a MCP mupye mtima zeni mukutuluka mboma. Mutuluka mboma inu pa 16 pano. Ndipo a opposition lozerani tunguku, ziweto, mbuzi ndi ng'ombe zozapha kuyambira pa 17 pano. Tikukondwera kaya tizaenda opanda maraya zizakhala komweko. Ng'ona izi zapweteka Malawi. Taonani lero wakana kurukira na ngongore kunifi 6 billion. Amalawi wasauka mizimu sakugona manyumba. Ndikupempheni Amalawi musatawe wanifi aliyese. Muzikhala ngati ine Lighton Mangochi sindiopa aliyese. Ndipo anifi ine sanga nipange zimenezo. Anayeserapo sanga nipange ine sanga nipange. Musatawe mugwirane manja. Anifi ni makuruku akurukira achipani kucha 6 billion. Inu munalandira fertilizer nthawi yakuta. Munalima sizinaende. Apita akafusa insurance maka ku Eastern Region mukunzunza Malawi. Inu anifi iwe Humphrey Jensen kumene uli lero apapa yakhala 9 days nakupasa 14 days ubwere poyera unene chimene unakhululukira anthu ena 6 billion pamene Malawi ena akuzunzika kuyambira kuchitipa mpaka nsanje. Amalawi musawathaweso anifi lero oro abwere ndi futi ndi misongo yanu. Musaope a polisi. Mungu apatsa ulemu ngati akubwera opanda ulemu nanuso mpakezo opanda ulemu. Ine panyumba panga wanifi sangabwere. Ine Lighton Mangochi ine sindiopa wina aliyese. Ine kuyambira Chakwerayo kaya waudindo wanji sindimuopa ineyo. Amalawi pa 16 September tikupitaso ku referendum part 2. Tikalolera kuti ng'ona
ng'ona izi za MCP zipitilire pa 16 pano ziwani kuti chabwino palibe. Kumbukani inu ma civil servants makamaka inu aphunzitsi, ngati muchite mesi ndi chisankho ichi inu ndi ife pa nyumba pano akoti tikuyamikeni, mwachita bwino kwambiri kupereka chigamulo choti zawadi ziyankhidwe before election. Malawi uyuyu ali m'manja mwanu.